nikionja hata nikionja kufa. Yesu ni mchunga wangu, hata nikionja kufa. Yesu ni mchunga wangu, nimefungwa na Mwokozi, kwa kifungo cha upendo, hata kufa hakuwezi kunitenga naye Mungu. mimi wake siku zote, ninataka kumusifu. kwa neema nimepona, nisitumikie dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndumva hari ikirere cyo gusenga, abantu batarangaye twosenga. Umuvuga butumwa yakoresheje igihe neza, yakoze ibintu byiza byinshi, yabwirije ijambo ry'Imana ryiza neza, riri anointed and inspired, ariko kandi habayeho discipline birumvikana nk'iy'abashumba bose, niko bisanzwe. Nkunze kubivuga kenshi ko iyo hano hahagaze umuntu utari umushumba bafite impungenge, kandi kera ntazo nagiraga, ariko iyo hano hahagaze umuntu utari umushumba bafite impungenge, keretse nyine umwana hano mu rugo, ariko umuntu uvuye ahandi bafite impungenge, aravuga iki, arasiga akoze iki, cyane iyo agiye kumara umwanya munini avuga ijambo ry'Imana. Ariko gana abashumba twese tidupanze kimwe, hari uzi ugera mu kanisa handi agasiga asenye, akora ibintu bitagisa. Mushumba wubakiye Karuvali, wubatse ubwami bw'Imana, kandi wafashije abarenzi b'inkike, Imana ibiguhera umugisha. Hari umuntu uzutanga haleluya ukumva nyine iraho, sinzi ntihaye kora nk'ibintu, habe nubwo yose agatanga haleluya gusa, uko yatanze umusanzu muri aka kabande no mu miryango yacu. Bwana asifiwe. Amen. Hari imbaraga umushyitsi azagendana, hari umwihariko Imana izishira ku muntu wahagurukijwe no kuja gukora impamvu zivuga butumwa, akaba arizo zimuhagurutsa gusa, adahagurukijwe n'ikindi. Bwana asifiwe. Izo mbaraga zajanye nawe turagushimiye. Munyemerere abayobozi b'abarinzi b'inkike bansabye ko nshimira abantu mu minota itarenze 2. Abarinzi b'inkike bose nimuhaguruka aho muherereye, abateguye iki giterane by'umwihariko n'abandi batagiteguye ariko nyine baraho, niba ari yabonyine cyangwa hari abandi baburiye mu bantu. Icyambere mwarabyambariye, mwari fieri yabyo, mwarabisengeye, mwabikoze neza. Turabashimiye by'umwihariko, turashimira abayobozi banyu. Nimwike hasi. Itorero ryose ryabyitabye rikabafasha kwakira abashyitsi no gutanga amafaranga mu buryo bw'ubushake.
mukitaba igiterane cy'abarinzi b'ingiki n'abana bacu nimba dukeneye ko bakura neza bagakora ibyiza dukwiye kubitaba bagakora tureba kugira ngo ibyo tugomba kubakosora tubikosora mwagize neza kwitaba komite yateguye igiterane Imana ibaha umugisha abatumirwa bose duhereye ku muvugabutumwa wacu tukagera ku bandi bataraha ariko bakoze umurimo hano abaririmbyi baba Calvary Worship Team tubahereho n'abana mu rugo mwaritanze Imana ibaha umugisha hanyuma n'umushumba executive pastor nawe yari mu batumirwa Imana ibaha umugisha turashimira abakiriye abashyitsi barimo umukozi w'Imana Kalala wakiriye umuvugabutumwa si ubwa mbere asanzwe abikora kandi akabikora neza mu rukundo akunda abashyitsi njyewe si ngomba ko mushimira ndabona naje mwanyanditse njyewe ku bintu byaragenze neza rwose naranyuzwe cyane munyemerere nshimire abashumba babanye natwe hano ntiriwe nja mu magambo maremare bakozi b'Imana Imana ibaha umugisha Elda kuva kuri paruwasi yacu ya Karangazi ndetse n'umukozi w'Imana Kefa kuva Nairobi Imana ibaha umugisha abayumbe Imana ibagirire neza nigeze mbona president hano imbere sinzi niba gihari yes tubahaye ikaze kandi turabanezererewe Imana ibaha umugisha turashima Imana kubwa Madame Olivier kuva Canada Imana ishimwe tuguhaye ikaze hano mu Rwanda no mu materaniro by'umwihariko abantu bose bavuye hanze urumva abantu b'Kigali bose barakeye ubundi umuntu yagaza ava hanze akagita agaragara kubera ko acanye ku maso cyane ariko ubwo abantu bose bamenye amavuta meza basigaye bagera nayo bakahanga bagasaba kigarukira abantu bose barasa neza umuntu wese uvuye hanze y'umugabane wa Afrika tuguhaye ikaze ry'umwihariko n'abavuye hanze y'u Rwanda Imana ibagirire neza ntababeshe kandi bitarimo amarangamutima numvise ko hamanutse ikirere cyo gusenga amasengesho y'umwihariko Amen. Vuga ngo haleluya. Haleluya. Ndasaba ko buri muntu wese atarura ibitekerezo ureke kujagarara wibagirwa ibiciro byazamutse wibagirwa message za nyirinzu wibagirwa akajagari k'umugabo ukugoye n'umugore wagusaranye wibagirwa abana n'ibindi bintu byose ntubyibagirirwe irresponsibility ubyibagirwe kugira ngo uvugane n'Imana ishoboye ibyo bibazo ibyo bikugoye ubyibagirirwe kugira ngo ubanze uvuga bitakurangaza ushobore kuvugana n'Imana ishobora gukora icyo ishaka mu murimo wayo mu bwami bwayo bene data bo kuri Gospel Assembly Church mushumba byishimo Imana ibaha umugisha hamwe n'abakristo bose abavuye muri Wales n'abandi bo kuri Foursquare Imana ibaha umugisha ukoze w'Imana mu Kongomane Imana ikugirire neza ugiye gusenga aho wicaye utarangaye bikuvuye ku mutima ujegereza umutima ubwira Imana ngo uyu mugoroba umbere nk'umugoroba wo kuri Karumeli ndi mu nzu yitiriwe izina ry'Imana hari igikuta kigomba kuriduka ijuru rigomba gukinguka hari umuriro ugomba kumanuka igicaniro cyanje kikemerwa muri uyu mugoroba zamura ijwi ryawe usenga Imana aho wicaye Mana mu izina rya Yesu Kristo Je visais des marteaux et des ambrés de guérison. Ratire des envies et broguer des mariages. Cyubahiro ni cyawe wa Mana y'imbaraga we. Nta wundi mugisangiye Imana. Uyu mugoroba tuzabisa. Adiza Mungu zinasimama imara. Zamregene bosande bosande vodelari. Akreme des onvene moria la basande vodelari. La bregene vonde la bregene bosande. Mu izina rya Yesu. Ramfre des ombres genegande la bregene vodelari moria. Rambregene bosande moria padre de Cristo.
hari icyo batugeneye sempre de geria fonde la rimoria graboneza wapfa kurangira urinde ibitekerezo byaje kuranga amagambo ngiye kuvuga arimo ibintu bisha ucecekesha amajwi y'iterabwoba hagira ibintu bihinduka mu izina rya Yesu isi y'umwuka inyemerere ikirere kinyemerere ijuru rinyemerere ikirere kinyemerere ijuru rinyemerere ikirere kinyemerere amagambo y'umwuka manuke mwuka wera yobora intambwe zanje mu kwizera amagambo yanje atyarira isi y'umwijima amagambo yanje ahinduke nk'inkota mu isi y'umwijima utarangaye senga tegura isengesho ugiye gusenga uyu mugoroba kuko rirahindura amateka vande la zambre des etrefoniba izina rya Yesu mu izina rya Yesu chibre des affaires mene brogene fondela chef des ombres de grerie fonebo langola uzambina ndange la sambre de veriebo rabrakata zavani amblogena triple des envenements de la breganivo wangila mnazavina ndonge la preve de la rakata chibre des ombres de bolia sambre de beria laba rembre que ne va sendere boria la batange la sambre de beria la bacato chibre des envenements langue la bregene bo sandere boria la basando de aba la bregene bo sandere boria la tengo la brigaria rembre que chibre que langue la bregene fonde la brigaria varia la Sema we haguruka ku maguru yawe utaranga haguruka ku maguru yawe Bwana Yesu asifiwe haleluya umuntu utarwaye nahaguruka tugiye gusenga duhagaze muzamura ibiganza duhimana icyubahiro haleluya haleluya ubitekereje uvugiriza Imana karu subira ngo we Yesu asifiwe haleluya hari bimeze nka systeme ya Egiputa byafasha abana bacu bifata imiryango yacu bifata systeme z'ubutunzi bwacu bifata sante zacu ugiye kubwira Imana ngoma ndosigitutu systeme ya Egiputa ibintu bimeze nka systeme ya Egiputa mu isi y'umwuka navyo sigitutu ngo birekura amasezerano birekura umugisha wanje birekura kubaho kw'Imana birekura abana banje urasemukamo mu mashi samuri ijwi ryawe usenga Imana senga samuri ijwi ryawe ndosigitutu Egiputa ndosigitutu Egiputa ndosigitutu Egiputa Chibre des affaires amore dalaba segukamo mu mashi osigitutu Egiputa segukamo mu mashi samuri ijwi ryawe usenga Imana senga osigitutu Egiputa chibre des affaires amore dalaba rembre keteze fone muriaba rembre katakatakato birakureba turangare osigitutu Egiputa Wangala mlasi vinda lo pregene vo sanderebo na preketa safonebo haribirimo birakoreka utaranga yese utaranga
Sempre desambro mene buria la bu rambre che ne fonde la pregaria rambre che taca sempre desambro buria la ba Silva Messina Giants Silva Messina Giants abanyamadini n'abanyamubiri baratekereza ko ari urusaku ariko we know what we are doing tuzi icyo turimo turakora Bwana Yesu asifiwe Hallelujah ugiye kwirukana umwuka ushobora kuba iruhande rwawe cyangwa ku rugo rwawe uhamagara indwara uri mu gusanga abantu nimba utarwaye umudamu ararwaye nimba mutarwaye abana bararwaye irukana umwuka w'intambara z'indwara umwuka ukuri uhamagara indwara wirukane muzamushyiraho umwete musengane umwete ntimukaza murangara shyiraho umwete irukana irukana umwuka w'indwara irukana umwuka w'indwara shyiraho umwete irukana umwuka w'indwara soka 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 mu izina rya Yesu soka mu banse soka muri jewe soka mu bana soka mu mudamu soka mu mugore soka mu bana soka mu babyeyi soka mu itorero shaweri gari safari ya sofe soka mwuka w'indwara soka mwuka w'indwara soka mu izina rya soka muri je soka mu banse soka mu mudamu soka mu bana soka mu siti soka mu izina rya Hallelujah. This is Calvary. I love you so much. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Imana ihabwe icyubahiro. Itukuze sana. Irukana umwuka w'urunyago n'inyatsi. Ubwira Imana ngo ntabyaje bizanyagwa. Ntabyaje bizafatwa n'inyatsi. Abana baje ntibazafatwa n'umwuka w'urunyago. Umwuka w'inyatsi uzabafata. Seguka mu mashyi wiraga. Zamuri figa. Wiraga soka umwuka w'inyatsi we soka umwuka w'inyatsi we soka umwuka w'inyatsi we soka umwuka w'inyatsi we soka umwuka w'urunyago ntabyaze bizagira urunyago izina rya Yesu izina rya Yesu umwuka w'urunyago izina rya Yesu izina rya Yesu izina rya Yesu umwuka w'urunyago ntabyaze bizagira urunyago izina rya Yesu Shamer de Farisa gari mersike izina rya Yesu izina rya Yesu izina rya Yesu ntabyaze bizagira urunyago urunyago rw'abadayimoni urunyago rwa Satani soka soka soka
birukana ndasenya ndakongora ndabangamira birukana ndasenya ndatwika ndakongora izina rya Yesu birukana senya twika ndakongora formir dessa chegania assim Tawini a moter gardeva. O caurinha gosoca. Caurinha gosoca. O caurinha gosoca. O caurinha gosoca. Caurinha gosoca. Shekero mergerie. Shekemoria gerie. Shekemoria gerie. Shoria goria baba. Shoria baba. Shomeria goria baba. Shoria baria. Rebreketa safari andogera. Irukana izina rya Yesu Kristo. Ndakwirukanye wowe ukawe widati. Ndakwirukanye wowe ukawe ndago. Ndakwirukanye When you semer dessa voz, so when you seger desse jeito, artique de gangala sargue, Seria geria baba. Shekemeria baba. Shekemaria geria baba. Shemeria geria baba. Shokime de bariago. Yala fira gori. Amina. Hallelujah. Nuva twatanga haleluya. Kaite some. Abishaye n'abahagaze muzamura ibiganza. Hallelujah. Haleluya yo kwizera. Mani habwe icubahiro. Irukana umwuka w'inyatsi n'urunyago ku buzima bwawe n'urugo rwawe. Umuntu umwegeranye niba nta rubanza mufitanye mufata ibiganza byombi. Fata ibiganza byombi. Masteroi. Moyen de changement de casse. Musengera ubwira Imana ngo Mana umuhisha amaso yabo Satani. Tuze umuhisha amaso yabo Satani yahagurukirije kumurwanya. Amaso yabo Satani yahagurukirije kumurwanya. Aburi yaherereye mu izina rya Yesu. Uzusengera umuntu uzamuha ijwi ryawe ushizeho umwe. Usengereza mu ijwi ryawe usengere. Imana imuhishe. Izina rya Yesu. Umuhishe. Aba Satani yahagurukirije. Umuhishe. Aba Satani yamuhagurukirije kumurwanya. Wishema. Umuhishe. Comeria se pegar desse vez. Umuhishe. Estimeria seguir de matar. Umuhishe. Moisés que se nas jais. Umuhishe. Moisés que se nas jais. Umuhishe. Carme se pegar. Mala fera. Moisés me morriga desse nas jais. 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 Arrivando da somme la garia fao. A severa. Somme la garia de fego. Verte garisa la Somme la carina di garia fao. Cheguei de varisa. Somme la sa Congo e Congo. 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 Autorizazione Congo e Congo. Por dessa fega. Congo e Congo. Congo e Congo.
ahimidiwe Jehova. Haleluya. Buriya Shangirwa kimula eso. Sangirara verite. Kamusa wege ningembo yakeo. aba badasobanukiwe intambara zo mu mwuka ntibazamenye ibi bintu. Hari ubwoko bw'abadayimoni barimo babandi bari muri Yeriko basaba batsimburwa gusa nuko mwavugije akaru nuko mwaje. Bwana asifiwe. Tumaze iminsi dusenga ntitwokora amakosa yo gukora ikintu kitanditse muri Bibiliya. Nta nubwo kandi twokora ikintu tutahishuriwe. Nusoza ushimye ukumva ntunabyumva neza. Sunyeganyega gusa uvuge ngo Mana ubushake bwawe bube. Mata tile follow inomela. Bwana asifiwe. Atukuzwe. Jewe nyowe igisinga. Nzashaka ngo abantu bose byibuze tuje mu kwizera kumwe. Tuje muri atmosphere spirituelle. Amadimansiyo yo kwizera gayo ntitwohura. Harimo bari hejuru, hari abandi bari hagati, hari abandi bari hasi. Ariko tuje byibuze mu kirere kivuga ngo hari icyo Imana yokora. Iyo Jina langu liko kule, jina langu liko kule, jina langu liko kule mbinguni, jina langu liko kule, jina langu liko kule, jina langu kule mbinguni we, jina langu we, jina langu liko kule, jina langu liko kule, jina langu liko kule.
kule mbinguni. Jina langu liko kule. Liko kule. Jina langu liko kule. Mekiriza rafari gorie. Arfenesme de carrière. Bakibanga ndokivaya na solo. Bwana sifiwe. Atukuza. Mwemura ngiye kubaha icyifuzo cyane. Sivyo? Yego. Sinkibabwiye kiri umutima waje. Murumvise? Kandi muracumvise. Umutaho ucumva neza amanuke. Utaho ucumva keke. Siko? Akeke cyangwa binanira nini? Dimension gani? Kilima kengere abi. Yasifa. Kulana. Kunabo banga bahano. Kengere abinyu kakulana kubana. Banga sisi kunabo banga bahano. Kigice naco. Uhera hangaho ukaza gutya. Iraje hagati. Meke Kongolo. Nese. Ngiye kubaha icyifuzo kimwe. Murumvise? Musengere abafakaze bafakara mu buryo bw'amaherere. Muvuge ngo ma. Twanze ubufakazi. Furame koino. Uhaye buza gusa. Bwakarengana. Turabwanze. Abantu bose bari imbere. Bari hasi ku itape. Mufatanye n'iki gice n'iki naco. Iki gice cy'inana. Yacitse n'ikimana. Bwana sifiwe. Atukuza. Mwebwe murasenga mubwira Imana ngo Mana abantu bagira umutwaro bagomba kugira. Murumvise? Bagira umutwaro bagomba kugira bave mu mitwaro y'amatiku n'amagambo atariho. Bagira umutwaro bagomba kugira. Murumvise? Muvuge gutyo gusa Imana irabizi. Waira kinabi wasoro. Desofo. Crotte. Abantu bara haleluya yemwe. Haleluya yemwe. Aombe mwana. Imana shi. Hallelujah. Ombe mtima. Mwebwe. Uwakalaye. Aya. Kisi mugishobora kingiki. Ngiye kubagarukaho. Kandi muzehiwe ndamukura muri iti. Wowe uraje hariya. Shanga koko. Uraje muri bari. Aho uhagarara hose nta kibazo. Ariko ube uhagaze muri aho. Iranje guhera hariya kuza hano ahanga. Murakinga ikirere kandi mukingura ikirere. Murumvise? Mukinga ikirere kandi mukingura ikirere. Muzehe uranyumvise wowe. Wumvise cyane. Nuko mbabwiye. Muvuye gusa ngo Mana akingura ikirere kandi ukinga ikirere. Yego. Bondana simokero. Iranje. Wasiro follow irobe. Taira sambani ya tuzageno. Fonction. Iranje. Ko muragira ngo nababitse kubera ko ngiye kubaha icoro. Murabesha. Mugiye kuvuga ngo twimanye abantu bose bingira akamaro muri iki gihe. Ijuru ribimana. Iyo. Abantu bose bingira akamaro. Ijuru ribimana. Amen. Hariya hejuru haleluya. Abo hejuru haleluya. Mumeze neza hejuru. Mwebwe mugiye kwamagana akagambane. Mugiye kuvuga ngo akagambane. Ijuru rigatesha agaciro. Izina rya Yesu. Hano mwumvise cyangwa muraranga? Mwumvise. Witikaso romera ivuga ngo kesomeye kariveni. Nizeye ko buri bantu bose bumvise ibya. Yego. Agiye gushiramo inanga. Buri wese ahagarara agomba guhagarara. Niko banyabaririje. Ko murumva? Niko gentil. Dore. Tratif person. Sawa. Churanga.
timurangare jinira Imana uko ushobora muri uwo murongo gusa twizere Imana tabara Mana we Kotira sobona abola fara. tabara Mana tabara bize abantu bananiwe bari imbere badashobora kwicara hano aribo basubira mu myanya yabo abandi mwicare buke namwe mwicare hano udashobora kwicara hano aje hanze hepfo hai mu gitabo cy'ubwami handitse amazina ya Abeli Abraham na Mose handitse amahanuzi intumwa cumi n'ebyiri n'abahowe rya zina naje wanyanditsemo amina bibe bityo amaso yose azamureba nanone ame
Bwana Yesu asifiwe. Sami mekoko solo ngendo. Mu minota itageze 10 ndaba mbarekuye. Imana nivyemera. Uhanurira abana bawe muri uyu munota umwe. Mante contre. Kubera imbaraga z'umunezero zira. Astime kisavuga zo. Abagambo watura ku bana ba. Ateho ubwenge ba. Kawe zogerme desofolarike. Gukomera. Kudohangarwa n'imbaraga z'abadaje. Ubari n'ibyago n'amakuru. Ubwenge. Ubagire neza. Kaime safegari yasime. Isi. Tikabagira ububasha. Benai. Ubagire neza. Baramenye mu kicaniro. Umwanzi atazazimya. Uburinzi bwihari. Bagare mareke. Imiryango izakibuka imbere ya. Tanga la sabosere. Imiryango izakibuka. Bagire sefege marigra. Bagire uburinzi bwihari. Takizabitanga. Aombe tatae. Aombe mwana. Aombe mtima. Uwe makala Tosidera. Aombe Aombe mwana. Kaime safegari. Mtima. Shogari ya semer de vosi. Aombe la salamo de seferie. Takizabitanga imbere. Kaime safari ya trime. Tantambare Shogari ya sabasinda. tishini marigardemo. Tamwazi uzabagira ububasha. Tamburozi uzabaroga ngo Barwaro basuriye kurwanya. Sizagira icyo zibatwara mu izina rya Yesu. Aombe taka. Imbaraga zawe zasangema. Korone va. Imbaraga zawe zasangema. Erega ni wewe murinzi wa. Wizere kucha. Kandi urushoboye kubarinda ba. Ay. Robo Yo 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 yo. Rotine bodara fa. Mazuga gesese. Makolo iloba benisa. Musada ndani ya kontre. Fonctionnement de site. Ico umusenge ugikorera igikorwa cyo kwizera. Kandi nukuri birabaye. Aombe tata. Agiye kitagiri Igerezo. Ashoro ridacawe. Ahari ndababwishe kuri wowe. Wizera ko buca. Wamusabe wategereje. Kugezeho. Bazaguhamya isezerano. Wasezeranije. Tukabwire Imana yawe. ubunini bw'ikibazo. Aho ikibazo. komera Imana yawe. izagufasha. Kuko Imana si umuntu w'ikibazo. ahubwo Imana yawe iruta ikibazo. ikibazo. Izagufasha. Kuko Imana si umuntu w'ikibazo. ahubwo menye yuko Imana yawe iruta ikibazo. Izagufasha. Je vais. Mekovaga. Fonctionnement de santé. Masalo. Vulange mosagari ya vilo. Vuga ngo have w'amazi. Have w'amazi we. Winishima hejuru. Winishima hejuru. Igihe canje cyo gutabara. Igihe cyaje cyo gutabarwa. Kirabaye niki. Kirabaye niki. Urashyize uzamura ibiganza. Quatre de santé. Chauffeur de nom. De saut. La vie c'est mère de nom. Société. Metasovegani salon vai. Teregani. Wangila. Wasevange mula kanga unaezala. La vie c'est mère. Sanda waki no musaro de vagene. De continent.
Aviation vision. Tanganyika kadwa kala midunda ya naija we bari abantu banadeta kituma byabakoko we ai data we ai baba we Kilima Tanganyika kadwa kala midunda ya naija we bari abantu banadeta kituma byabakoko we ai baba we mana yewe baba we kituma yabakoko Refaire de morceaux. Morceaux organisation. Morceaux de Centre mission de contre variguerier. Rythme de compte. Trite vange no musaro. Engagement de carte de changement d'ici. Ikicumuro kizorangira utanze 120 uyaheze pasteur ngoga. Muyashire kuri konti yagarukana mashini. Ayo mafaranga azogura intebe zibiri. Zibiri. Apana zitatu zibiri. Nekari muda. La carme des offres. Musaya roge ninga busakaro. Fonctionnement de base. Rasta vision des okari. Acteur de changement de Charisme. Occasion. Noteri vege. Mureke mbabwira uyu mugoroba. Habonetse occasion ijuru ryakingusa. Hallelujah, hallelujah. Wasme des offres la rifo. Ai nani mwanaume kama Yesu. Hallelujah. Nani mwanaume kama Yesu. Hallelujah. Nani mwanaume kama Yesu. Hallelujah. Nani mwanaume kama Yesu. Nani mwanaume kama Yesu. Hallelujah. Nani mwanaume kama Yesu. Hallelujah. Nani mwanaume kama Yesu. Hallelujah. Soma mko ya. Mwanaume kama Yesu. Hallelujah. Nani mwanaume kama Yesu. Hallelujah. Hallelujah. Nani mwanaume kama Yesu. Hallelujah. Nani mwanaume kama Yesu. Hallelujah. Nani Nani mwanaume kama Yesu. Hallelujah. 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 Nani mwanaume kama Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Ugiye kwihanurira kutazakenyuka. Nibyo. Ntabwo uzapfukenyutse. La rufa. Bisengere wizeye. Nguhaye umunota umwe ujature ubisengere. Abana bawe batazakenyuka. Jature. Abana banzazi bazakenyuka. Sizakenyuka. Ntabwo nzakenyuka. Ntawanjye uzakenyuka. Nta mwana wanjye uzakenyuka. Ntabwo nzakenyuka. Nta muvandimwe uzakenyuka. Ntabwo nzakenyuka. Sinzakwaza yarama. Kurema ntangariza isi. Ayiwe. Yes. Ntabwo nzakwaza. Nani mwanaume kama Yesu. Sinzakenyuka. Hallelujah. Ntabwo nzakenyuka. Zasaza neza. Ntabwo nzakenyuka. Zishwa n'umusaza. Sinzapfa. Zarama. Imana niyo mungeri wacu. Umwuka w'ubukenya ndawaze. Umwuka w'ubukenya ndawaze. Wange. Ntabwo nzakenyuka. Ntabwo nzakenyuka. Ndawirukanye mu bana baje. Umwuka w'ubukenya ndawaze. Umugore waje. Ndamagaze mu bavandimwe. Ndamaganye ku babyeyi. Ndawaze mu izina rya Yesu. Ndamaganye mu rugo rwanjye. Ndawamaganye mu izina rya Yesu. Oh, dalefe. Uyu mugoroba. Oh, dale farine gro. Magaze muri Karumeli y'umwuka. Gloire Seigneur. Ndategetse ngo sinzazarama. Umwuka ukenyuka nawanze. Ntabwo uzagera waje. Ntabwo uzagera mahema. Ntabwo nzakenyuka. Ntabwo uzagera mahema yaje. Nta nzira wabona. Nta izabaho. Tete farine gloria. Ndayifuza. Inzira y'ubukenyuka. Izana urupfu rw'ubukenyuka. Ndayansi. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Abantu bari hano ku gatuti nimuhaguruke. Abandi mgume mwicaye. Naje ndaje kwicara.
kugira ngo mbereke ko nta kibazo byo twadukora tubise. Bwana sifiwe. Mugiye gukingura amayira y'ivuga butumwa, amayira yo kwivuza, amayira y'abana baje iwabo, amayira y'abana bava iwabo baje ahandi yose. Mufungura ayo mayira. Murumvise? Ngiye kwicara hariya curanga igisirimba, hanyuma abana muvuge ngo ma turarambe. Aho mwicaye muvuge ngo Mana turarambe. Namwe musirimbe muvuga uko. Twagiye. Fenaloba. Ay, baba. Si mimi ninasema we. Ai we. Mi baba anasema. Baba anasema. Baba anasema. Si mimi ninasema. Baba we. Mi baba anasema. Si mimi we. Si mimi ninasema. Baba anasema. Si mimi ninasema. Wewe ni baba. Baba anasema. Somebody a comer de Garidemo. Fungura. Fungura. Sina Aimable na mugabo ni basigare buke. Abandi ni mumanuke. Joasi Aimable na mugabo. Sigara imbere buke. Wakinisa musaro. Carte de changement. Shamunaga misagore. Cité. Korongenike misarot. Engrais de foi. Natandakos. Abantu bicaye ahangaha. Mwebwe muvuye imbere muje mu ntebe zanyu. Fonctionnement de mwitegure bukeya ndaje ngira. Clôture de cycle de forme. Fonctionnement de base. Engrais de crasse. Ai mumurwa mwizumutima uzaruhuka. Umukene n'imibabaro bishize. Bizongera kubaho kuko nzaba maze kugera mu ijuru. Mumurwa mwizumutima uzaruhuka we. Ubukene n'imibabaro bishize.
ntabwo n'ibyago bizongera kubaho kuko zaba maze kugera mu ijuru nifuza cyane kuzaba mu ijuru nifuza cyane kuzaba mu ijuru zahora ndeba umwami iteka ryose nifuza cyane kuzaba mu ijuru kera sila kro kiwango gani ya samnegela tekeres de bengaminga wasira sofizo de kontra atrovaina amarembo niyugururwa amarembo niyugururwa we begumunezero tuzabonera amarembo niyugururwa begumunezero tuzabonera amarembo niyugururwa umuntu umwegeranye mu rukundo rwinshi no mu kwizera mubwire ngo igihe cyawe cyo kubahishwa niki igihe niki tata follow ilome tuzabona abakozi b'Imana mu ijuru bamwe bagende ni Kigali tuzabona umugaragu w'Imana amarembo niyugururwa tuzabona abakozi b'Imana mu ijuru bamwe bagende Rwamagana tuzabona bukururu simila ukari estarara garda benisa tuzabona abakozi b'Imana bamwe bagende ni Kampala tuzabona Kabuye umugaragu w'Imana we amarembo niyugururwa tuzabona abakozi b'Imana mu ijuru tuzabona Mutanga wakoreye Imana we amarembo niyugururwa Shafise Debre Mr. Figa ningando la rigari tuzabona abakozi b'Imana mu ijuru bagendeye kuri Kirumba kuri Kirumba Nyabuhuga tuzabona Nyabuhuga wakoreye Imana amarembo niyugururwa tuzabona abakozi b'Imana mu ijuru we Rwamagana bamwe bagendeye Rwamagana bukuru yemewe tuzabona bukuru wakoreye Imana we amarembo niyugururwa amarembo niyugururwa niyugururwa mbega we mbega umunezero amarembo niyugururwa amarembo niyugururwa mbega umunezero tuzabonera amarembo niyugururwa tuzabona abakozi b'Imana mu ijuru bagendeye Kampala bagendeye Kampala Kabuye tuzabona Kabuye umugaragu w'Imana amarembo niyugururwa muzamura ibiganza duha Imana icyubahiro muzamura amaboko neza vuza akaruru nimba ubitekerejeho Chamwagamos Asimwamo de peota mwebwe ni mwicare mwicara aho muri muja mu ntebe kugira ngo
malibundanya mukihugo we mwena mwingi no kuitana Amina we ifaranga zoheza leta Saraturi Mutima mingi yatereka we Ifaranga zaletolumi Mutima mingi yatereka we La briga. Sawa. Nijo sawa. Bwana sifiwe. Amen. Sayuni ila melemeta inapambwa maua Sayuni Sayuni ina melemeta inapambwa maua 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 Sayuni ina melemeta inapamba maua. Utukuze Baba. Utukuze Baba. Ya. Utukuze Baba. Utukuze Baba. Utukuze Baba. Utukuze Baba. Utukuze Baba. Utukuze Baba. Washura zeleza Baba. Utukuze Baba. Utukuze Baba. Utukuze Baba. Utukuze Baba.
utukuze Baba, utukuze, utukuze Baba, utukuze Baba, utukuze Baba, utukuze. ayemediwe Jehova. Agace kagufi dusoze nimwihangane dutahire rimwe nanone. Subizamo kandi gace kanofuri gatoya kabageze kuri Tanganyika. Nga Lumero songe kani mase namwe gani basha ubaka amateka mu buzima bw'abantu ma Lakini haukuba jina lako ni jemedari, ninakupenda. Biki wahora bana Erote Lugirwe biki Erote Biki wahora bana Erote Lugirwe biki Erote we Biki wahora bana Erote Lugirwe biki Erote Biki wahora bana aho yari yicaye twese duhaguruke karyoshye ntigahora mu itama mana si rimwe kandi si kabiri nabonye ineza yawe mana si rimwe kandi si kabiri nabonye ineza yawe mana si rimwe kandi si kabiri we nabonye ineza yawe mana si rimwe kandi si kabiri we nabonye ineza yawe mana si rimwe we mana si rimwe kandi si kabiri nabonye ineza yawe twizeye Imana nyirabyo tuzamura amaboko haleluya haleluya uvuga ngo mukwizera subiramo ngo mukwizera iri ni ijoro rimeze nka wa mugoroba wo kuri Karumeli ingabo za Baya nibimeze nk'ingabo za Shera biramaramaye icubahiro ni icimana n'izina rya Yesu ijoro ry'ubutabazi ijoro ryo guhindurirwa amateka ijoro ryo kugendererwamo ijoro ry'imbaraga ijoro ry'ubutsinzi ijoro ryo kugera heza kandi mu byiza n'izina rya Yesu amen mujana amahoro y'Imana Imana ibaha umugisha kandi bagirire neza mwarakoze naho ubutaha